مرحبا أهلا النوادي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على أشرف العرب والأعلام والإمام الطيبة والهرم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ابدو يا رب شرفا وكرما ومحبة وتعظيما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil Islam wa kafa biha min ni'mah. Wa nahnu fi unsil wa raha wa huburin wa istiraha. Ni'matul Islam a'la ni'matin hallat bisaha. Fahamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa ankadhana min dhulmatil jahli wad dayajiri. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyina wa nura qulubina wa maulana nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ma'asyiral muslimin, usikum wa nafsi bi taqwallah wa bi ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyyul wafiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala al-imamul haddad taqwa ilahul alamin fa innaha 'izzun wa hirzun fid dunya wa marja'i fiha al-ghina ad-darain fastamsik biha walzam tanal ma tashtahihi wa tad'i. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur kita kirimkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana di siang hari ini telah memberikan kepada kita begitu banyak nikmatnya, yang telah mengizinkan kita untuk tunduk patuh bersujud meminta kepadanya, yang mana begitu banyak orang di luar sana yang tidak diberikan taufik oleh Allah sehingga pada saat Jumat yang penuh keberkahan ini dia masih dilalaikan oleh duniawinya, yang mana di saat yang penuh keberkahan ini dia lupa dengan Allah, yang mana di Jumat ini dia lupa dengan ibadah menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita telah diberikan Allah izin untuk sujud kepadanya. Itu adalah suatu nikmat yang begitu besar dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Maka di hari yang mulia ini, di kesempatan yang berkah ini, di waktu yang penuh dengan kebahagiaan ini, maka tak henti-hentinya kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tak lupa saya khatib mewasiatkan kepada diri saya sendiri khususnya dan kepada para hadirin pada umumnya untuk selalu senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa yang telah dirangkum oleh ulama salaf maupun khalaf. Takwa itu ialah imtithalul awamirillah wajtinabu nawahi. Takwa itu ialah menjalankan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Masih berada di bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkahan, bulan yang Allah turunkan begitu banyak rahmat, bulan yang Allah bukakan selebar-lebarnya pintu maghfirah, bulan yang seyogyanya kita sebagai umat Islam untuk terus menghidupkan bulan ini. Bulan suci Ramadan adalah satu-satunya bulan yang Allah sebutkan namanya di dalam Al-Quranul Karim.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Bulan Ramadan ialah bulan yang Allah turunkan. Di bulan Ramadan itu adalah kitab Allah, Al-Qur'anul Karim. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Allah berfirman, Allah telah mewajibkan kepada kita umat Islam untuk melaksanakan yang namanya ibadah puasa. Yang mana perlu kita ketahui sedikit tentang puasa. Puasa itu ialah secara bahasa ialah al-imsak. Puasa dalam bahasa ialah menahan. Sedangkan dalam istilah syar'an yang telah dirangkum oleh para ulama fuqaha, puasa itu adalah imsak an jami'il mufattirat min tulu'il fajr ila ghurubisy syams. Puasa itu ialah menahan dari segala apa-apa yang membatalkan puasa. Dari apa-apa yang membuat Allah murka, mulai terbit fajar hingga tenggelamnya matahari. Untuk apa Allah perintahkan kita untuk berpuasa? Ma'asyiral muslimin, Allah memerintahkan kita untuk berpuasa sebagai pengekang nafsu kita. Allah perintahkan kita berpuasa untuk melatih jiwa kita. Sehingga Allah Subhanahu wa taala memerintahkan puasa itu di tahun kedua Hijriyah. Kenapa Allah tidak perintahkan puasa dari awal-awal masa Islam? Sedangkan sholat Allah perintahkan itu di malam Isra Mi'raj sebelum hijrahnya Nabi, ketika Nabi masih di kota Mekah. Tapi kenapa puasa tunggu 2 tahun dulu di Madinah baru diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Para ulama menjawab bahwasanya puasa adalah intisari. Puasa itu adalah menundukkan hawa nafsu, menundukkan jiwa, taat kepada Allah, sehingga Allah ingin sahabat-sahabat Nabi, umat-umat Islam di zaman itu tunduk dulu kepada Nabi, sehingga nafsu mereka sudah bisa mereka kekang untuk selalu memberikan yang terbaik kepada Nabi. Baru Allah perintahkan puasa. Kenapa? Supaya mereka betul-betul dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah berfirman, "Kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah mewajibkan kepada kita untuk berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan kepada umat-umat sebelumnya. Untuk apa? La'allakum tattaqun. Intisari puasa ialah agar kita menjadi insan individu yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Namun perintah puasa yang Allah turunkan dalam Al-Qur'an bukan berada di dalam ayat kutiba alaikumusiyam. Sebagaimana di situ tidak disebutkan puasa Ramadannya. Kita mengetahui bahwasanya puasa di situ puasa Ramadan dari tafsir. Tetapi Allah perintah puasa itu ada di dalam ayat Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal furqan fa idza syahida minkum asy-syahra falyasumhu. Di situ perintah puasanya. Apabila kalian wahai umat Islam melihat bulan hilal, maka berpuasalah di situ. Sehingga patokan puasa adalah di hilal, saudara. Patokan kita berpuasa dalam fikih adalah dengan ru'yatul hilal, bukan dengan pengumuman televisi dan lain sebagainya. Sehingga sangat penting bagi kita umat Islam, khususnya kepada ulul amri pemerintah, untuk mengetahui betul masalah ini. Bukan asal menentukan ibadah puasa itu kapan, tapi dia harus mengetahui ilmunya, berapa derajat hilalnya, di mana hilal itu harus ditentukan, dan lain-lain sebagainya. Sehingga ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah, sehingga puasa yang kita lakukan ini apabila didasari dengan ilmu, didasari dengan ketakwaan kepada Allah, didasari dengan ketaatan kepada Allah, bukan dengan asal puasa menahan haus, menahan lapar, maka insya Allah kita keluar dari bulan Ramadan ini dengan membawa segunung pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Kita keluar dari bulan Ramadan ini dengan mendapatkan maghfirahnya Allah. Kita keluar dari bulan Ramadan ini dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kama amar wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على طاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم انصر من نصر الدين واحذل من حذل المسلمين اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين اللهم أمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلاد المسلمين عما يا رب العالمين اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاح صلاح الإسلام والمسلمين اللهم أهلك كفرة والمشركين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتيكم ولذكر الله أكبر قيموا الصلاة